Wel, bore da i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Un o'r geiriau pwysica sy'n mynd i gael ei ddefnyddio bore yma yw cariad. Ni'n mynd i fod yn clywed llawer am gariad Duw ato ni yn yr arglwydd Iesu Grist, ac y ffordd i ni nawr fod i garu eraill. A falle, i rai ohono ni fydd hynny'n swnio'n rhyfedd iawn. I chi'n ffeindio fe'n anodd iawn i gredu bod unrhyw un yn gallu'ch caru chi, heb sôn am fod Duw yn gallu'ch caru chi. A falle bod chi wedi cael eich brifo yn y gorffennol a fod y syniad o garu eraill yn dod yn anodd iawn i chi. A felly, o'n i eisiau dechrau y bore yma trwy ddweud wrthoch chi, mae Duw yn eich caru chi. A mae e wedi dangos hynny, wedi profi hynny unwaith ac am byth trwy anfon Iesu Grist i farw drosto ni. Does dim angen i ni amau cariad Duw. Mae wedi dangos mor glir a sy'n bosib, gan wybod yn iawn pa fath o bobl i ni. Ac mae yna ffordd yn awr i garu eraill, am eich bod chi'n gwybod bod chi wedi cael eich caru gan y Duw yma. Felly, gadewch i ni nawr droi at Dduw, Duw cariad. Gadewch i ni i geisio fe gyda'n gilydd a'i foli a diolch iddo fe am y cariad mae wedi dangos i ni. Nawn ni weddio. O arglwydd ein Duw, i ni'n diolch i ti. Dy fod ti yn Dduw cariad. Mae dyna pwy wyt ti, dyna sydd yn dy nodweddu di. Ac ni'n diolch bod y cariad yna sy'n bodoli yno ti, yn Dduw tad, mab ac ysbryd glân. Ni'n diolch bod y cariad yna fel petai wedi gorlifo, ac dy fod ti wedi dangos a tywallt y cariad yna arno ni. Diolch tra bod ni yn dal yn elynion i ti, yn ein pechod ni, wedi gwrthryfela a codi dwrn arna ti. Ni'n diolch bod ti wedi'n caru ni a wedi anfon yr arglwydd Iesu mwyn ein hachub ni. O Dad, diolch i ti am hyn. Derbyn ein mawl ni, helpa ni i gredu hyn, ac i dderbyn hyn, ac i ymateb yn gywir i dy gariad di y bore yma. Arglwydd, helpa ni nawr wrth i ni ganu efo'n gilydd, wrth i ni dyfolu di, wrth i ni weddio a darllen dy air di, a gwrando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud. Arglwydd, gad i ni glywed y lais di yn siarad â ni. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Wel, fe ganon ni emyn gyda'n gilydd.
Mae'n darlleniad neu'r bore yma yn dod o'r Efengil yn ôl Ioan, pennod 13, ac i ni'n darllen o adnod 21 ymlaen i ddiwedd y bennod. A mae Iesu fan hyn dal gyda'i ddisgyblion yn dathlu swper y Pasg ac yn edrych ymlaen nawr i'r groes sydd yn prysur agosau. Felly nawn ni ddarllen. Wedi iddo ddweud hyn, cynhyrfwyd ysbryd Iesu, a thystiodd fel hyn yn wir rwy'n dweud wrthych, fod un ohonoch yn mynd i'n bradychu i. Dechreuodd y disgyblion edrych ar ei gilydd, yn methu dyfalu am bwy yr oedd yn sôn. Yr oedd un o'i ddisgyblion, yr un yr oedd Iesu'n ei garu, yn nesaf ato ef wrth y bwrdd. A dyma Simon Pedr yn rhoi arwydd i hwn i holi Iesu am bwy yr oedd yn sôn. A dyma'r disgybl hwnnw yn pwyso nôl ar fynwes Iesu ac yn gofyn iddo, pwy yw ef arglwydd? Atebodd Iesu, yr un y glychaf y tamaid yma o fara a'i roi iddo. Hwnnw yw ef. Yna glychodd y tamaid a'i roi i Judas, fab Simon Iscariot. Ac yn dilyn ar hyn, aeth Satan i mewn i hwnnw. Meddai Iesu wrtho, yr hyn rwyt yn ei wneud, brysia i'w gyflawni. Nid oedd neb o'r cwmni wrth y bwrdd yn deall pam dywedodd hynny wrtho. Gan mai yng ngofal Judas roedd y god arian, tybiodd rhai fod Iesu wedi dweud wrtho, pryn y pethau mae arno mei heisiau at yr oil, neu am roi rodd i'r tlodion. Yn union wedi cymryd y tamaid bara, aeth Judas allan. Yr oedd hi yn nos. Ar ôl i Judas fynd allan, dywedodd Iesu, yn awr mae mab y dyn wedi ei ogoneddu, a Duw wedi ei ogoneddu ynddo ef. Ac os yw Duw wedi ei ogoneddu ynddo ef, bydd Duw yntai yn ei ogoneddu ef ynddo'i hun, ac yn ei ogoneddu ar unwaith. Fy mhlant, am ychydig amser eto byddaf gyda chwi. Fe chwiliwch amdanaf, a'r hyn a ddywedais wrth yr Iddewon yr wyf yn awr yn ei ddweud wrth i chwi hefyd, ni allwch chwi ddod lle rwyf fi'n mynd. Yr wyf yn rhoi i chwi orchymyn newydd. Carwch eich gilydd. Fel y cerais i chwi. Felly, yr ydych chwythau i garu'ch gilydd. Os bydd gennych gariad tuag at eich gilydd, wrth hynny bydd pawb yn gwybod mae disgyblion i mi ydych. Meddai Simon Pedr wrtho, arglwydd, i ble rwyt ti'n mynd? Atebodd Iesu ef, lle rwyf fi'n mynd, ni elli di ar hyn o bryd fy nghamlin. Ond fe fyddi'n fy nghamlin, maes o law. Arglwydd, gyfynodd Pedr iddo, pam na allaf dy ganlyn yn awr? Fe rodda fy einioes drosod. Atebodd Iesu, a roddi dy einioes drosof? Yn wir rwy'n dweud wrthyt. Ni chan y ceiliog, cyn i ti fy ngwadu i, dair gwaith. Amen. Amen. Wel, diolch i Dduw am ei air ei ni. Yna ni weddi, yna ni droi at yr arglwydd eto mewn gweddi. O, Dad, i ni'n diolch i ti nawr am y gair i ni wedi ddarllen. Ni'n diolch fod gennym ni fan hyn yr cofnod yma gan Ioan, yr llygad dyst i yr hyn ddigwyddodd a'r hyn gafodd ei ddweud
yn yr stafell yna. Ac ni'n diolch am hyn i ni weld o'r arglwydd Iesu. Wythnos diwetha, wrth i ni weld yn golchi traed I ddisgyblion a fan hyn nawr wrth iddo fe esbonio mwy iddyn nhw am yr hyn sydd yn digwydd iddo fe a sydd yn gorfod digwydd yr hyn oedd wedi dewis ei wynebu ei mwyn nhw ac ein mwyn ni. A ni'n diolch am ei gariad e. Yn diolch fod wedi caru rai fel ni. Ddigon I ddod ar ein holen ni. Ac arglwydd, ni'n gofyn unwaith eto am dy help di. Wrth I ni feddwl am y pethau hyn, I ni mor gyfarwydd â nhw. Ac I ni'n aml yn gallu defnyddio'r geiriau yna bod ni'n caru rhywbeth, ni'n caru rhywun, ni'n gallu defnyddio nhw mor ysgafn. A dweud bod ni'n caru pob math o bethau. Ac eto arglwydd fan hyn, ni'n sôn am y cariad mwyaf yna. Wrth I Iesu. Roi ei hun drosto ni. A'r cariad yna nawr sydd fod I ddangos ei hun yn ein bywydau ni. Arglwydd, please, gad I hyn fod yn wir amdano ni. Ni'n gofyn nawr. O Dad yn neud i'n derbyn ni, neud i'n helpu ni fel Cristnogion I garu'n gilydd a thrwy hynny I ddangos ein bod ni yn ddisgyblion I Iesu Grist a tystio iddo fe. A ni'n gofyn hefyd neud I ddangos I unrhyw un sydd yn gwrando'r bore yma sydd ddim eto'n credu. Mae dyma'r unig wir gariad. Y cariad maen nhw'n edrych amdano fe. Y cariad I ni gyd yn deheu amdano fe. Mae i'w gael yn yr arglwydd Iesu. Y cariad llawn a'r cariad pur a'r cariad hunan a berthol yna. Mae'n cael ei gynnig I ni yng Nghrist. Arglwydd. Derbyn ni felly. Bydd gyda ni weddill yr oedfa hon. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Wel, cyn I ni ganu eto, I ni'n mynd I gael eitem i'r plant. Bore da. Wel, heddiw, o'n i'n meddwl gallwn ni ddysgu adnod o'r darlleniad. Iawn? A mae yna 2 adnod fi'n mynd I ddarllen, ond dim ond un ni'n mynd I ddysgu. Iawn? Yr 2 adnod fi am ddarllen, maen nhw'n dod o Iowan 13, adnod 34 a 35. Iawn? Nawr, cyn I fi ddarllen, mae gen I challenge bach I ni. Iawn? Pan fi'n darllen, fi eisiau chi wrando allan am y gair cariad, neu rhywbeth fel cariad. Iawn? A bob tro chi'n clywed cariad, fi eisiau chi roi dwylo ar y pen. Ydych chi'n deall? Iawn. Beth am I fi ddarllen, a gawn ni weld os chi'n gallu gwrando am yr cariad I gyd. Y rwyf yn rhoi I chwi orchymyn newydd. Carwch eich gilydd. Fel y cerais I chwi, felly y rydych chwythau I garu eich gilydd. Os bydd gennych gariad tuag at eich gilydd, wrth hynny bydd pawb yn gwybod mae disgyblion I mi ydych. Iawn? Felly ni'n mynd I ddysgu yr hanner cyntaf o'r adnod. Ond, cyn hynny, fi'n mynd I esbonio'r adnod I ni. Weithiau, ni'n gallu meddwl am gorchmynion fel rheolau sy'n dal ni nôl ac yn clymu ni lawr. Ond, mae'r gorchymyn yma yn hyfryd. Mae'n dweud wrthon ni caru ein gilydd. Iawn? Carwch eich gilydd. A fel mae Iesu wedi caru ni. Nawr, mae'n gallu bod yn anodd deall hwnna weithiau. Ond mae gen I rhywbeth I helpu ni I ddeall hwnna yn well. Iawn? Felly, fi eisiau chi ddychmygu bod y dŵr yn y jwg yma, y dŵr yma yw cariad Duw.
Iawn? A dyma ni. Iawn? A mae Duw yn arllwys ei gariad mewn i ni. Dyma cariad Duw yn mynd mewn i ni. Mae Duw yn rhoi lot o gariad i ni. Dyw e ddim yn stopio fyna. Mae Duw yn rhoi mwy o cariad i ni. A dyw e ddim yn stopio fyna. Mae Duw yn rhoi cymaint o gariad i ni, nes bod y cariad yn gorlifo allan ohono ni a mewn i bobl arall. Iawn? Dyna beth mae'r adnod yn ddweud. Bod cariad Duw yn cael ei roi mewn i ni gymaint, nes bod y cariad yna yn cael ei ddangos i bobl arall. A dyna beth ni eisiau gwneud yw dangos ein cariad ni i eraill, gan bod Duw wedi caru ni gymaint. Mae Duw wedi rhoi Iesu ar y groes i ni. Dyma faint mae e'n caru ni. Reit, fi'n mynd i ddweud yr adnod unwaith eto, a fi eisiau chi triol eich gorau glas i gofio'r adnod. Iawn? Felly mae Iesu'n dweud, yr wyf yn rhoi i chwi o'r chymyn newydd. Carwch eich gilydd. Fel y cerais i chwi, felly yr ydych chwythau i garu eich gilydd. Wel, trowch gyda fi, os oes Beibl, dych chi at yr adran yna ddarllenon ni'n gynharach. Ac i fi eisiau ffocysu yn bennaf ar ddwy adnod mewn gwirionedd, sef adnodau 34 a 35. Yr wyf yn rhoi i chwi o'r chymyn newydd. Carwch eich gilydd. Fel y cerais i chwi, felly yr ydych chwythau i garu'ch gilydd. Os bydd gennych gariad tuag at eich gilydd, wrth hynny bydd pawb yn gwybod mai disgyblion i mi ydych.
Mae cariad yn gallu ein trawsnewid ni. Sa'n gwybod os chi erioed wedi gweld un o'r ysbysebion yna, gweld yn y newyddion rhyw stori am gi sydd wedi cael ei gamdrin. Wedi cael ei drin yn ofnadwy ac yn aml mae'r cwn yna, maen nhw'n ofnus ac chi'n gweld nhw'n cyfart, dyn nhw ddim eisiau neb i ddod yn agos atyn nhw, maen nhw'n bygwth cnoi chi os chi'n dod ac yn ceisio eu cyffwrdd nhw. Ond yna, wrth iddyn nhw gael gofal, wrth iddyn nhw dderbyn cariad, wrth iddyn nhw gael eu trin yn gywir, yn dyner, yn ofalus, maen nhw yn dechrau caru. A mae yna rhywbeth yn newid ynddyn nhw, yn does? Maen nhw yn dofi ac yn tyneru a maen nhw wedyn yn mwynhau derbyn y cariad yna ac hefyd yn mwynhau dangos y cariad yna. Chi'n gweld hynny, mae'n hyfryd yn dydy, yr newid yna sy'n gallu bod hyd yn oed mewn anifel fel ci. Ac mae'r un peth yn gallu bod yn wir amdano ni. Mae yna rym mewn cariad sydd yn gallu ein newid ni. Chi'n gweld, mae pechod wedi'n gwirdroi ni, mae wedi'n troi ni'n wyllt mewn gwirionedd, wedi troi ni yn erbyn y ffordd o Duw wedi'n creu ni yn y lle cyntaf. Mae pechod wedi'n gwneud ni fel pobl yn hunanol, yn falch, yn aml ni'n gallu bod yn ofnus o eraill, ni'n ofni cael ein brifo, ni'n teimlo cywilydd ac euogrwydd, ni ddim eisiau pobl ffindo allan y gwir amdano ni, a felly ni yn gallu cadw pobl i ffwrdd yn di ni. Ni'n ffindo fe'n anodd falle i ymddiried ym mhobl, ac i ni eisiau roi'n hunan yn gyntaf, mor aml. Ond mae Iesu fan hyn yn dweud fod e wedi dod mwyn ein newid ni. A'r ffordd mae wedi dod i'n newid ni yw trwy ein caru ni. Mae'n ein gwahodd ni nawr i fywyd ac i berthynas o gariad. Wrth i ni, y bore yma, brofi cariad Duw yng Nghrist Iesu, mae'n ein newid ni. Ac yn ein galluogi ni nawr i garu eraill. Rwyf yn rhoi i chwi orchymyn newydd, carwch eich gilydd. Fel y cerais i chwi, felly rydych chwythau i garu'ch gilydd. Os bydd gennych gariad at eich gilydd, wrth hynny bydd pawb yn gwybod mae disgyblion i mi ydych. A fi eisiau dechrau trwy, ganolbwyntio ar gariad Crist. Dyna lle ni'n gorfod dechrau. Mae Iesu fan hyn yn dweud wrth i ddisgyblion, fi wedi'ch caru chi. A falle wrth i chi ddarllen y geiriau hynny, mae'n codi'r cwestiwn sut? Am pa ffordd mae Iesu wedi caru y disgyblion? Sut mae gariad wedi dangos ei hun iddyn nhw? Mae llawer o ffyrdd yn does. Mae'r ffaith fod e yna gyda nhw o gwbl yn dangos ei gariad e. Mae'r ffaith fod e wedi dod i'r byd o gwbl. Wedi ei eni, wedi cymryd cnawd a dod fel dyn. Mae'r ffaith fod e wedi dewis y disgyblion, mae galw nhw i'w ddilyn e. Mae'r ffaith fod e wedi aros gyda nhw a bod yn amyneddgar wrthyn nhw i methiannau a'i beien nhw. Mae hynny gyd i dangos cariad atyn nhw. Ac, wythnos diwetha, welwn ni yn golchi traed nhw. Yn ymostwng, yn gwneud ei hunan yn isel ac yn i caru nhw fel hynny. Ond, pan ni'n edrych hyd yn oed ar yr adran ddarllenon ni, i ni'n gweld cariad Crist yn dod allan mewn sawl ffordd amlwg. Ni'n gweld fod ei gariad at y disgyblion yn gariad gwir. Mae'n gariad go iawn. Yn adnod 21, ni'n darllen, wedi iddo ddweud hyn, cynhyrfwyd ysbryd Iesu.
A thystiodd fel hyn, yn wir rwy'n dweud wrthych, fod un ohonoch yn mynd i'n bradychu i. Mae'r disgrifiad yna'n ddiddorol, neu gwe, fod Iesu yn ei ysbryd neu yn ei enaid yn cael ei gynhyrfu. Mae'r hyn sydd yn mynd i ddigwydd yn ei effeithio fe i'r byw, o fe yn teimlo hynny, yn ddwfn y ffaith fod e'n mynd i gael ei fradychu gan un o'i ffrindiau agosa. A be ni'n gweld fan hyn yw fod Iesu wir go iawn yn caru y disgyblion. Mae wedi gwneud ei hunan yn fregus ond o. Dwi ddim wedi cadw nhw hyd braich. Dwi ddim wedi meddwl amdano nhw yn oer ac yn ddideimlad ac yn academaeth, fel ni'n gallu meddwl am rai pethau. Na fe'n gariad go iawn, cariad dwfn. A felly, mae'r syniad fod un ohonyn nhw yn mynd i'w fradychu yn ei frifo fe. Yna ni'n gweld, ynghlwm â hynny, fod ei gariad yn gariad gwybodus. Mae'n gariad sydd yn gwybod pa fath o bobl i nhw. Mae'n gwybod fan hyn fod Judas yn mynd i'w fradychu. Mae'n gwybod hefyd, wrth i ni ddarllen mlaen, fod Pedr yn mynd i'w siomiau. Ac wrth gwrs, mae'n gwybod beth oedd gwendidau y disgyblion i gyd. Mae'n gwybod bydden nhw gyd yn ffoi ac yn ei adael yng ngardd Gethsemane. Ac mae hynny'n wir amdano ni gyd. Mae'n gwybod popeth amdano ni. Ac eto mae dal wedi dewis ein caru ni. Ni'n gweld bod yn ein caru ni mewn ffordd dwfn. Wrth iddyn nhw fwyta, mae Iesu yn dweud, yn neud yn glir fod yna rhywun yn ei plith nhw mynd i'w fradychu ac yn ar adnod 23 ni'n darllen hyn. Yr oedd un o'i ddisgyblion, yr un yr oedd Iesu'n ei garu, yn nesaf ato ef wrth y bwrdd. A dyma Simon Pedr yn rhoi arwydd i hwn i holi Iesu am bwy roedd yn sôn. A dyma'r disgybl hwnnw'n pwyso nôl ar fynwes Iesu ac yn gofyn iddo, pwy yw ef arglwydd? Nawr, dwi ddim yn gweud hyn yn glir, ond y tebyg yw, mae'r disgybl roedd Iesu'n ei garu yw Ioan ei hun. Dwi ddim eisiau enwi hunan, ac eto y ffordd mae eisiau cael ei adnabod yw o fi yn un mae Iesu wedi ei garu. A yr arfer yn y pryd oedd bydden nhw wedi bod yn gorwedd neu'n lled orwedd mwyn bwyta'r swper yma o gwmpas bwrdd bach. Ac felly mae Pedr yn gwneud rhyw stymiau i Ioan oedd yn gorwedd wrth ymyl Iesu, ffeindio allan pwy sy'n mynd i fradychu, pwy yw'r un sy'n mynd i wneud hyn. A felly beth oedd wedi digwydd yw bod Ioan yn pwyso nôl ac yn gorffwys ei ben ar fynwes Iesu. Mae'n ddarlun hyfryd iawn. A ni'n gweld fan hyn rhywbeth o dyfnder cariad Iesu at ei ddisgyblion. Dyma fe ddim yn gwthio Ioan i ffwrdd a gweud, beth ti'n neud? Na, mae yna rhyw agosatrwydd yna. Mae'n galw ni i ddod ac i nesau ato fe. Ni'n gweld, wrth allan ymlaen, fod cariad Iesu'n gariad cyfeillgar. Hynny yw, oedd e'n mwynhau bod gyda'i ddisgyblion. Lle o'n nhw? Wel, ni wedi nodi hyn yn barod, o'n nhw'n cael pryd o fwyd. O'n nhw'n bita ac yn yfed ac yn siarad, yn sgwrsio da'i gilydd. Ac ni'n aml yn gweld Iesu fan hyn wrth y bwrdd bwyd.
Mae'n cydfwyta gyda phariseied a gyda pechaduriaid amlwg. Mae'n croesawu unrhyw un sydd eisiau dod i gael cyfeillgarwch gyda fe. Beth arall sy'n wir am gariad Iesu? Mae'n gariad tyner. Ni'n clywed yn galw i ddisgyblion fy mhlant. Adnod 33. Fy mhlant. Am ychydig amser eto y byddaf gyda chwi. O'r term yna mae Iesu'n ei ddefnyddio yn un hynod o dyner. Blantos bach, plantos annwyl. Dyna'r ffordd mae'n gweld i ddisgyblion fel rai bach, fel rai mae'n ei caru, fel rai mae eisiau gofalu a bod nhw'n ofalus ohonyn nhw. A mae'n y draddodiad fod Ioan, yn amlwg, mae hyn wedi gwneud argraff arno fe, oherwydd yn ôl pob tebyg, pan fydde Ioan yn pregethu, yn fwy na lai bob pregeth bydde fe yn siarad gyda rai oedd yn gwrando fel hyn, fy mhlant, anwyliaid. Ac yn sicr ni'n gweld yn defnyddio'r ymadrodd yna pan mae'n ysgrifennu i lythyrau fy mhlant, blantos annwyl. Mae cariad Iesu yn un tyner. Ac yna wrth gwrs mae'n gariad aberthol. Mae Iesu'n dweud sawl gwaith, ni allwch chi ddod i le rwy fi yn mynd. Adnod 33. Fe chwiliwch amdanaf ar hyn a ddywedais wrth yr Iddewon, rwy fy nawr yn ei ddweud wrth y chwi hefyd, ni allwch chwi ddod lle rwy fi yn mynd. Be mae Iesu'n golygu fyna yw fod e'n mynd, wel yn gyntaf i'r groes, ac yna fod e'n mynd i atgyfodi ac yn mynd i ddychwelyd at y tad. Ond yn y lle cyntaf, mae'n cyfeirio at ei farwolaeth e. Mae'n dweud i le i fi mynd, i chi ddim yn gallu dod. Mae'n rhaid i fi wynebu hyn ar fy mhen fy hun. Rwy'n mynd i farw. Rwy'n mynd i roi fy mywyd i lawr am fy mod i yn eich caru chi. A dyma gariad. Does na ddim cariad mwy na bod na rhywun yn rhoi i fywyd dros i gyfeillion. A fan hyn, beth ni'n gweld, wel, yr aberth fwyaf erioed, achos dyma Iesu, yr un perffaith, di-bechod, yr un oedd ddim yn heiddi marw, yr un oedd yn dewis o'i wirfodd i farw, mae'n rhoi i fywyd lawr dros ei bobl e. Dyma, lle mae cariad Crist yn mynd i amlygu hyd yn bennaf, yn dyfa ar y groes. Ac yna wrth iddo fe atgyfodi mewn buddugoliaeth. Mae'r arglwydd Iesu wedi caru ddisgyblion, a mae wedi'n caru ni. Yr ffordd mae'n ymwneud ac yn siarad â'i ddisgyblion efo'n hyn, mae wedi'n caru ni yn yr un ffordd. Na mae hynna felly'n dod â ni at yr ail bwynt, sef, wel, ein cariad ni. A siwr i ni fod i ymateb i gariad Crist. A mae'n dweud wrthyn ni yn dydi, adnod 34. Rwyf yn rhoi i chwi orchymyn newydd. Carwch eich gilydd. Fel y cerais i chwi, felly rydych chwythau i garu'ch gilydd. Os bydd gennych gariad tuag at eich gilydd, wrth hynny bydd pawb yn gwybod mae disgyblion i mi ydych. Nawr, ym mha ffordd mae hyn yn orchymyn newydd? Wel, dyw e ddim yn newydd o ran y cynnwys, achos fi'n siŵr bod llawer ohono ni'n cofio yn yr Hen Testament, roedd y gyfraith yn gorchymyn i garu. Caru ein cymydog fel ni ein hunan. Felly, dwi ddim yn newydd o ran y cynnwys, na, ond mae'n newydd o ran y cymhelliant, yn dydi? Oherwydd, beth sy'n amlwg yw bod ni ddim yn gallu cadw gyfraith yr Hen Testament.
Ein ni ddim yn gallu caru Duw, ac ni ddim yn gallu caru ein cymydog. Yn sicr ni ddim yn gallu caru ein gelynion yn ôl ein ymdrech ein hunan. Na, mae'n rhaid i rhywbeth newid yno ni. A dyna be mae Iesu wedi dod i newid. Oherwydd mae wedi'n caru ni, i ni nawr yn cael ein rhyddhau i garu eraill. Eto, mae Ioan yn mynd i fynd ymlaen i ysgrifennu am hyn yn ei lythyr cyntaf. Mae'n dweud, rydyn ni'n caru am iddo ef yn gyntaf ein caru ni. Felly, siwr i ni fod i garu pobl? Wel, mae Iesu'n dweud, fel y cerais i chwi. A felly mae popeth i ni wedi sôn amdano fe'n barod fod nawr i ddangos ei hun a gael ei adlewyrchu yn ein bywyd ni, yn ein cariad ni at eraill. Mae'n cariad ni fod yn un gwir, yn un go iawn. Nid sioe, ni ddim jyst fod i ymddangos ar y tu allan fel bod ni yn caru pobl. Na, i ni fod i garu pobl o'n calon ni, yn ddwfn. Fel mae Crist wedi'n caru ni fod i garu yn wybodus. Nawr, ni ddim yn gallu chwilio calonau pobl a gwybod popeth amdano nhw fel mae Iesu, ac eto, ni'n gallu gwybod yn iawn fod y bobl o'n cwmpas ni yn bechaduriaid, yn bobl sydd yn methu ac yn mynd i'n siomi ni, ac maen nhw'n wan fel i ni yn wan. Ac eto, bod ni'n gwybod hynny, fod pobl yn mynd i falle'n brodychu ni, yn mynd i'n gadael ni lawr, ni'n dal i'w caru nhw. Ni fod i garu nhw yn ddwfn. Bod yna agosatrwydd yna. Oedd perthynas Iesu a Ioan, mae'n ymddangos, yn arbennig o agos, a chi'n synhwyro fod i berthynasau gyda rai o'r disgyblion yn fwy agos na gydag eraill, ac wrth gwrs, mae hynny'n mynd i fod yn wir. Yn ein perthnasau ni ag eraill, mae'n iawn bod gennym ni ffrindiau ni'n fwy agos at nhw, pobl sydd yn ei fwy yn gyffredin â nhw. Ac eto, mae eisiau ni fod yn agored i bobl, mae eisiau ni ddenu pobl ato ni, mae eisiau ni ddweud, dere ma, fi'n dy garu di yn ddwfn. Mae'n caru ni fod yn gyfeillgar. Oedd Iesu'n mwynhau bwyta gyfed gyda'i ffrindiau i ni fod i fwynhau treulio amser ac rhannu ac mwynhau cwmni ein gilydd. I ni fod i garu'n dyner. Mae Iesu'n galw i ddisgyblion yn blant annwyl i ni fod i feddwl yn garedig o'n gilydd i hoffi'n gilydd ac i siarad yn ofalus gyda'n gilydd pan ni'n gweddio dros eraill i weddio'n dyner amdanyn nhw. Ac wrth gwrs, mae'n cariad ni fod yn aberthol. Dyna'r ffordd cliriau mae cariad Crist wedi ddangos ei hun ato ni fod e'n roi ei hun. Ac felly ni nawr fod i roi ein bywydau ni dros eraill. Yn llythrennol os angen, ond i ni fod yn barod i aberthu, i roi'n arian ni, roi'n amser ni, roi'n ymdrech ni, beth bynnag sydd gyda ni fod i roi mwyn caru eraill. Nawr, pam bod hyn mor bwysig? Wel, y reswm, wrth gwrs, yw mae Iesu'n dweud fod ein cariad ni, y ffordd i ni'n byw ein bywydau ni, yn mynd i ddangos pwy ydyn ni go iawn. Hynny yw, mae'n ganlyniadau i'r cariad yma. Bydd pobl yn gweld pwy ydyn ni, bod ni'n ddisgyblion iddo fe. Os y'n ni'n caru arian, ac eiddo, a statws, a caru pethau'r byd yma, bydd pobl yn gweld, dyna yw i ddiw Dyna sy'n bwysig
iddi hi. Ond os i ni yn gallu caru fel hyn, fyddwn ni'n dangos na mae rhywbeth di newid yno ni. I ni'n ddisgyblion i'r meistr, yr arglwydd Iesu, yr un sydd yn caru i'r eithaf. Mae'n y gyfrifoldeb arno ni i garu fel hyn. Dyma un ffordd i ni'n mynd i ddangos i'r byd pwy ydyn ni ac yn mynd i dystio i pwy yw Iesu. Felly, ni wedi gweld cariad Crist, ni wedi gweld ein cariad ni, ond cyn i ni orffen yn fyr, fi'n meddwl bod yn bwysig i ni weld hefyd fod yna rhybydd yn yr adran yma. I ni'n gallu ymateb yn anghywir i gariad Crist. A mae'n ddwy ymateb anghywir. Mae un falle'n fwy difrifol na'r llall, ond mae'r ddau ohonyn nhw yn anghywir. Yn gyntaf i gyd, mae dyn ni ymateb Judas. A be mae Judas yn gwneud wrth gwrs yw gwrthod cariad Crist yn llwyr. Chi weld, oedd Iesu wedi caru Judas. Oedd Iesu wedi dangos a mynedd a gras iddo fe. Oedd Iesu wedi anrhydeddu Judas. Ni'n clywed yn dyn ni. Mae Ioan yn gofyn pwy yw e. A mae Iesu'n dweud, wel, yr un fi'n mynd i roi y tamed yma o fara iddo fe. Ac falle i ni'n meddwl, wel, tamed o fara wedi wlychu. Mae'n beth od i wneud. Ond bydde fe yn arferol, yn y pryd bwyd yma, i'r meistr o wledd i gymryd darn o fara a'i dipo fe mewn saws special a'i roi i'r gwestai ond nhw eisiau anrhydeddu. A felly wrth iddo fe roi y darn bach yma i Judas, mae fel mewn parti penblwydd, os ych chi'n rhoi'r darn o gacen efo'r eising arno fe i'r person sy'n cael ei penblwydd nhw. Chi'n rhoi'r darn gorau iddyn nhw. Mae Iesu'n anrhydeddu Judas. Mae'n ei garu hyd y diwedd. A gweud y gwir, mae yna awgrym falle bod wedi rhoi anrhydedd pellach hyd yn oed i Judas. A ni'n clywed fod Ioan ar ei ochr dde, a dyna oedd yr ail sedd bwysicaf yn y wledd, pwy oedd ar yr ochr chwith? Falle'n reddfol byddwn ni wedi disgwyl Pedr, ond bydde wedi bod nod i Pedr i ryw stimio i Ioan dros Iesu. Felly, pwy oedd yna yn y sedd anrhydedd, y sedd mwyaf pwysig? Wel, mae'n bosib iawn, mae Judas. Judas yw'r un sydd wrth ei ymyl, wrth i Iesu roi'r darn o fara iddo fe. Oedd Judas wedi derbyn pob cyfle, pob brant, pob anrhydedd. Mae Iesu'n estyn allan dwylo cariad iddo fe. A be mae Judas yn ei wneud? Wel, mae'n gwrthod. Bod e'n gwybod o'n i'n galon be mae ar fi'n i'w wneud, mae ganddo fe'r cheek i dderbyn y bara a'i fwyta fe. Ac mewn ffordd, be mae Judas yn gwneud yw caledu ei hun fan hyn yn derfynol a ni'n clywed yn sgil hynny mae Satan, y temptiwr yn dod i fewn iddo fe yn ei feddiannu fe. Mae di agor ei hunan allan i ddylanwad yr un drwg. A felly mae Iesu'n dweud, iawn, yr hyn ti'n mynd i'w wneud, brysia i'w gyflawni. A mae Judas yn mynd, mae'n mynd allan i'r tywyllwch. Yr oedd hi yn nos. Oedd Judas di dewis caru y byd. Yr awgrym yw di dewis caru arian. Ac i ni'n gallu gwneud yr un fath yn dyn ni. I ni'n gallu caru pethau eraill. Chi di clywed am gariad Iesu, ac eto chi di caledu'ch hunan, dro ar ôl tro, a chi di gwrthod y cariad yna. Chi di mynd allan i'r tywyllwch, ac mae'r gair yn rybuddio ni. Os y'n ni'n parhau i wrthod cariad Crist tan y diwedd, yr hyn sydd yn ein disgwyl ni am dragwyddoldeb yw'r tywyllwch eithaf.
cosb Duw, cosb cyfiawn Duw am ein pechod, barn Duw am y ffaith bod ni wedi caru pethau eraill yn hytrach na'r un sydd yn heiddi ein cariad ni. Ond yna mae'n ymateb anghywir arall yn does. Dwi ddim mor ddifrifol, ond yr ail ymateb anghywir yw gan Pedr, adnod 37. Arglwydd, gofynodd Pedr iddo. Pam na allaf dy ganlyn yn awr? Fe rodda fy einioes drosot. Atebodd Iesu, a roddi dy einioes drosof? Yn wir rwy'n dweud wrthyt. Ni chan y ceiliog, cyn i ti fy ngwadu i 2 gwaith. Be ni'n gweld fan hyn yw Pedr mewn ffordd yn cael y drefn yn anghywir yn ddydi. Mae e'n meddwl mai i gariad dros yr arglwydd yw'r peth mwyaf pwysig. Yn hytrach na bod fel Ioan yn rhyfeddu fod Iesu yn ei garu mae Pedr fel petai'n pwysleisio i gariad at Grist. Fe rodda fi fy einioes dros o ti, mae'n dweud. Ac wrth gwrs, mae yna rhywbeth clodwiw am Pedr. Mae e'n deheu gwasanaethu Iesu. Ond mae wedi cael y drefn yn wrong yn do. Mae bwyslais yn y lle anghywir. Mae'n ymddiried nid yn y cariad mae Crist yn ei ddangos ato fe, a'r ffaith fod Iesu angen rhoi fywyd mwyn achub Pedr, ond yn hytrach yn ei sêl ei hun. A felly wrth gwrs, ni'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Pan mae'r awr yn dod, pan mae Iesu yn cael ei fradychu a'r milwyr yn dod i'w arestio fe, ac mae Pedr gyda'r disgyblion eraill yn ffoi. Ac yna, bydd Pedr yn gwadu. Gwadu fod e hyd yn oed yn adnabod yr arglwydd Iesu. Mae'n syrthio a mae'n siomi ac yn wylo'n hidl. Bydd na adegau lle i ni'n methu hefyd. Ond diolch beth, nid ein cariad ni yw'r peth pwysica. Os i ni'n ymddiried yn bennaf yn ein cariad ni at yr arglwydd, wel, i ni'n mynd i ddigaloni ac i ni'n mynd i anobeithio. Ond na, cariad Crist sydd yn ein hachub ni, nid ein cariad ni at Grist sydd yn achub. Mae'n cariad ni wastad yn ymateb i'r cariad ni wedi brofi yn gyntaf. A felly yn yr adegau hynny pan mae ein cariad ni yn oeri, a pan i ni yn methu ac yn llithro ac yn siomi, does dim rhaid i ni roi lan, achos mae yna faddeuant i'w gael. Achos oedd Iesu wedi'n caru ni cyn i ni ei garu o gwbl. Oedd Iesu wedi'n caru ni tra bod ni dal yn elynion iddo fe. Mae cariad yn gallu'n trawsnewid ni. Mae'r arglwydd Iesu eisiau'n trawsnewid ni'r bore yma trwy ei gariad Ac yr hyn sydd angen i ni wneud yw ei dderbyn bod yna agored i'w gariad ymddiried yn llwyr yn y cariad mae wedi dangos i ni. Rwy'n rhoi chwi orchymyn newydd carwch eich gilydd. Fel y cerais i chwi, felly rydych chwythau i garu'ch gilydd. Os bydd gennych gariad tuag at eich gilydd, wrth hynny bydd pawb yn gwybod mae disgyblion i mi ydych. O, gadewch i ni garu'n gilydd, felly mwyn ei enw Amen. Amen. Ond nhw'n ni ganu efo'n gilydd unwaith eto. Ond rhaid yn gaid
Diolch am ymuno â ni eto. I ni'n gweddio bendith Duw ac yn gweddio bydd ei gariad yn amlwg iawn i chi y bore yma. Nawn ni weddio gyda'n gilydd i orffen. O Dduw ein tad, i ni yn teimlo bod ein geiriau ni yn llwyr annigonol wrth sôn am y cariad rydyn ni wedi brofi. A felly arglwydd ni'n diolch i ti ac yn gweddio nawr trwy dy ysbryd glân di, wneud i gynhesu'n calonau ni. Ac yn helpu ni i sylweddoli y cariad rwy ti wedi ddangos yn Christ. Ac arglwydd ni'n gofyn wneud i roi rhyw dan, rhyw fflam o gariad yno ni at ein gilydd. Da, derbyn ein mawl a'n diolch ni yn awr. A ni'n gofyn y bydde di gyda ni yn y dyddiau nesaf yma. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen.